Genesis bung 2. Huan lei leh vante leh a sunga om tengteng siam zoh ahi ta hi. Pathianin a ni sagih niin a nasep a zou a, huchiin a ni sagih niin a nasep tengteng a khawlsan ta hi. Huai nia Pathianin a siam leh a bawl a nasep tengteng a khawlsan tak ziakin Pathianin a ni sagih ni vualzawlin a tang ta hi. Eden huan. Toupa Pathianin lei leh van a siam nia lei leh vante a siam ahi ua, a kisuan sawn dan uh hiai bang ahi. Leitungah a gamlak loupa himhim a om nai kei a, sing leh louhing leng a pou nai kei hi. Toupa Pathianin leitungah vuah a zusak nai kei a, leilet dingin mihing leng a om nai kei hi. Himahleh lei apan tuihu a hong pawt tou a, leitung tengteng a nomsak hi. Toupa Pathianin leivuiin mi a bawl a, a nakvangte ah hinna hu a halut a, huai mi hinna nei mihing a hong hita hi. Toupa Pathianin suahlam a Eden ah huan a bawl a, huaiah a bawl pasal a omsak hi. Toupa Pathianin lei akipan sing mit hip tak leh nektuak chiteng a pousak hi. Hinna sing leh a sia leh a pha theihna sing leng huan laizangah a pousak hi. Eden apan huan nomsak dingin lui a luang paisuak a, huai akipan a ka zak a, ka li a hong hita hi. A khatna min Pison ahi a, hiai Havila gam tengteng kualkhum lui ahi a, huai dangkaeng omna ahi. Huai gama dangkaeng hoihtak ahi a, huaiah bedeli leh onik suang leng a om hi. Lui nihna min Gihon ahi a, huai luiin Kus gam tengteng a kualkhum hi. Lui thumna min Hiddekel ahi a, hiai Assuria gam suahlam a luang ahi. Lui lina bel Euphrates ahi. Toupa Pathianin pasal a pia, Eden huanah a kem dingin leh veng dingin a koih ta hi. Toupa Pathianin pasal kiangah, huana singgah chiteng na utut na ne thei hi. A sia leh a pha theihna singgah bel na ne ding ahi kei. Na nek leh na nek ni mahin na si ngeingei ding hi, chiin thu a pia hi. Toupa Pathianin pasal amah kia a om a hoih kei, amah panpihtu dia kilawm ka bawlsak ding, a chi hi. Toupa Pathianin leitung akipan gamsa chiteng leh tunga leng vasa chiteng a bawl hi. A min ding ua bang sak ding ahia chih theihna dingin Adam kiangah a pi khawm hi. Ganhing chiteng a min uh Adam in ana phuah, huai min uh ahi den ta hi. Adam in ganhing tengteng, tunga leng vasa tengteng leh gamsa chiteng min a phuak chiat hi. Himahleh Adam panpihtu ding muhin a om kei hi. Toupa Pathianin nuam takin Adam a ihmusak a, huchiin a ihmu ta a, a nak guk khat a lakhia a, a lakkhiakna mun sain a dimsak hi. Toupa Pathianin Adam apan a lak nak guk akipanin numei a bawl a, Adam kiangah a pi ta hi. Adam in, hiai pen ka guh akipan guh, ka sa akipan sa ahi, pasal akipan lakkhiak ahih ziakin numei chih ding ahi, a chi hi. Huaiziakin pasal in a nu leh a pa a paisan ding a, a zi ah a belh ding, huchiin sa khat a hong hi ding ua. Adam leh a zi vuaktang ahi tuak ua, a zum tuan kei uhi.